Nyob zoo nawb yom, hnub no kuv yuav los qhia txog tsab tshuaj no ib zaj ntxiv rau peb. Tsab tshuaj ntawm no feem coob yog nyob rau peb Nyab Laj teb chaws mas pheej tsoo rau yam no xwb os. Cov yam no ho tej nrog mas cov yam no li ntawd xwb na. Thiab tsab tshuaj ntawm no nws zoo, yog raws li Nyab Laj cauv mas kuv tsis paub tias Nyab Laj cauv ua dab tsi. Xyov Nyab Laj cauv kom zoo nkauj xwb los yog cauv ua dab tsi, kuv kuj tsis paub thiab. Tiam sis raws li peb Hmoob no ces tsab no yog ib tsab tshuaj, tsab no yog ib tsab tshuaj zoo li na. Ces kuv yuav los qhia seb tsab tshuaj ntawm no yuav zoo dab tsi yom. Ok, ces tsab tshuaj ntawm no yog ib tsab tshuaj kws mob lawm thiab na, zoo rau tej neeg mob lawm na. Ces yog koj mob lawm no ces koj mus tu cov nplauj no, txiav ib tug kab coj lus rhaub hauv na, ces nws yuav tus yim pab tau tus tib neeg kws mob lawm ntawd na, thiab pheej mob rau pem koj lub phiaj siab, ho koj phiaj siab pheej om, pheej dhia dhia na yom, pheej dhia dhia, ces koj yuav tsum yuav rau tsab no na. Ces tsab no tus yim pab tau koj tus mob ntawd kom txhob ua li ntawd ntxiv thiab na yom. Ces tsab tshuaj ntawm no zoo li os, ces nws muaj txiaj ntsig rau peb na. Ces tsab no nyaj peb yuav yog yim nrhiav thiab yom, ho peb teb chaws yeej muaj ntau lawm thiab, mas seb tawm paj li ntawd na, liab liab na. Ces kuv coj nej lus kawm txog tsab tshuaj ntawm no, ces kuv yeej qhia lu lu li no rau kom nej paub xwb na yom, thiab kom nej paub tias tsab tshuaj ntawm no yog siv li cas li cas nej yeej paub lawm. Qhov tseem ceeb yog muab rhaub hauv xwb na yom, rhaub kom npau npau ces koj mam lawv cov dej ntawd ho xwb. Koj ho ob zaug mus peb zaug ces koj yeej hnov tau hais tias koj tus mob puas hum yam tshuaj no lawm na. Ces kuv coj peb los kawm tus tshuaj no li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm peb mam mus kawm dua lwm yam ntxiv yom.